Mersi ou pe akey nou kot ou pou sa biltin la lor MBC. Pou toutswit, bann tit. Sanpiona dimond paratletism dan Zapon, fortinn divers pou kat Morisien ki ti an aksion azordi. Noémie Alphonse finn sorti sinkiem dan 800 met fotey. Dan basin Quatre Bornes, sa dimans la, bann mama ek bann papa ti aloner. Enn dezene finn organize par komite kartie de Basin. Premie Minis so madam, Madam Kobita Jugnauth, ti invite doner. Lor plan kiltirel, finn lans yer liv disk Sega Tipik atraver regar bann zenerasion. So mision, mintenir leritaz mizikal ki nou bann anset finn lege. Ek bann nouvel deor, bann debordman dan Afganistan finn fer 50 viktim. Madam, mamzel, misie, bonswar. Se trwaziem zourne sanpiona paratletism dan Kobe dan Zapon ki finn retenir latansion sa dimans la. Noémie Alphonse finn sorti sinkiem dan final 800 met T54. Roberto Michel napa finn ofisielman kapav fini final 400 met T34, alor ki Brigila Claire finn sorti witiem dan lanse di pwa ek Cédric Ravet finn elimine dan demi-final 400 met T54. Kont randi. Souriant ek fair-play avan tou, pourtan, pou enn pwagne miliem segonn ek de trwa met, Noémie Alphonse finn les enn podiom mondial ale. An aksion dan enn final a 800 met T54 taktik e releve, li finn kanmem donn tou, me pa finn kapav fer nanye devan pli for. Aligne dan koulwar 7, Noémie Alphonse finn pran enn meyer depar. Alphonse had to just wiggle her wheelchair around a bit there to make sure she was back from the line, but she gets away quickest. Me par laswit, avek enn traze alexteryer, li finn gagn enn lekours konplike. Bann zefor ki li finn peye dan lanbalaz final. A larive, Noémie Alphonse fini sinkiem dan larou bann medaye an 1:59.09. Dan sa lekours la, se Almand Menje ki finn gagne an 1:58.47. Kanta Roberto Michel, apre bann sousi dan lalign drwat opoze, li pa finn kapav ofisielman fini so final 400 met T34. So there's a little bit of rain still coming down, which is making conditions a little bit more difficult. Sa dimans, lapli dan Kobe la pa finn port sans a bann Morisien. Dan demi-final 400 met T54, Cédric Ravet pa finn kapav kalifie pou final, li finn fini siziem. Anfin, Brigila Claire finn pran witiem plas dan final lanse pwa avek enn ze a 11 met 37. So larive finn donn enn nouvo souf a sa klib la ek bel lespwar bann siporter Liverpool. Franse dir ki toute bonne chose a une fin ek lavantir Jurgen Klopp dan Liverpool fini azordi. Lantrener alman pe zwe sa dimans la so dernie match avek bann Reds, enn depar ki napa les insansib bann amater football dan Moris, mem avan match kont Wolverhampton. This is goodbye then. Arive a Liverpool an provenans Borussia Dortmund an 2015, personn pa ti krwar ki sa antrener la ti pou ena enn tel inpak lor enn lekip. Jurgen Klopp dir orevwar azordi a sa lekip ki linn bati ek konsolide pou fer tranble so bann adverser. Linn remet Liverpool lor so piedestal. Linn preske tou ranporte avek bann Reds. Premier League apre 30 an, siziem Ligue des Champions, bann koup nasional ek enn mondial de klib. L'Europa League res sel trofe ki manke a sa koleksion. Anplis de sa bann trofe la, linn rekrit bann zwer otrefwa inkoni, linn ed zot pou devenir bann star internasional. So anons de depar pa'nn les personn insansib. Ek sa dimans la mark so dernie match alatet de Liverpool. Mo pa enn fan Liverpool, me mo trouve li pratik enn zoli football, sa kalite pressing ki li fer la. 30 an Liverpool pa ti lev lalig, li fer Liverpool lev lalig. Sa kantite koup la, mo pa krwar lot antrener pou kapav vinn fer sa. Mo pa trouv bann lantrener ki vinn pou Liverpool, li vini, ale, zot pa'nn fer sa bien la, li fer top li. Enn de bann pli gran antrener ki nou'nn gagne dan listwar football anglez. Nou pa bliye bann koup ki li'nn amene. C'est un grand pincement au cœur à la famille de Liverpool, bann supporter Liverpool. Mo swiv Liverpool depi mo lanfans, mo trouv Rafa Benitez, mo'nn trouv Hodgson, mo'nn trouv plizier bann lantrener, me kouma Jurgen Klopp, mo pa'nn trouv personn. Nou bien sagrin sa lantrener la pe ale, parski dan nou lafami tou Liverpool. Tre bon lantrener, korek, sagrinan ki Premier League pe perdi enn lantrener koumsa. Sa manager la, enn top mem dan so job, hein. Fer bien mem, nou sagrin li pe ale. Enn sel zafer mo sagrin bann siporter Liverpool, avan zot gagn enn antrener koumsa, pa pou fasil. Parski li enn bon antrener, nou pa kapav dir li pa enn bon antrener. Kan dimoun li bon, bizin dir li bon, li fer bien. Pe kit Liverpool zordi, bien sagrin. Li enn gran tristes pou bann fans Liverpool. Antan ki mo enn fans Liverpool depi zanfan, bien sagrin li pe ale, me lavenir nou pa kone kouma pou ete aster. Arne Slot pou gagn la lourd tas pou siksed a kelkin ki vinn dezorme enn veritab lezand a Liverpool. I will never forget you, all of you. Bann mama ek bann papa finn al loner zordi dan Basin Quatre Bornes. Komite kartie de Basin finn ofer zot enn dezene. Premie Minis so madam, Madam Kobita Jugnauth, ti invite doner sa levennman la. Minis Kavy Ramano ek bann PPS Sandra Mayotte ek Prakash Ramcharan finn felisit invite doner pou so rol kouma enn mama ek osi kouma Premie Minis so madam. Zot dir osi ki Madam Kobita Jugnauth, li enn sours dinspirasion pou tou bann madam, enn seremoni ki finn marke par enn remiz trofe a bann abitan larezion ki angaze dan le sosial. Anou get sa ansam. Enn dimans bien apar pou bann abitan rezion Basin ki finn salerezman akeyir invite doner pou sa fet mama ek papa la, lepouz de Premie Minis, Madam Kobita Jugnauth. Minis Kavy Ramano finn soulign travay asarne de sef gouvernman pou asir bienet tou lapopilasion. Sa fer mwa enn gran fierte pou form parti d'enn gouvernman ki dirize par le Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Swiv tou dosie alalet, se pou dir ou a ki pwin se enn dimoun ena enn commitment a 100% an se ki konsern lezafer de Leta. E sa, mo panse, nou ena tou lie det fier, mo panse nou kapav aplodi bien for le bon travay ki nou Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth pe fer pou le pei. E Pravind Kumar Jugnauth finn promet kelke soz, e kan li promet, li fer li. E li finn fer lapansion vieyes vinn 13 500 roupi. E nou pe rann nou a levidans a ki pwin se enn soutien inportan pou bann fami morisienn. Gouvernman Pravind Kumar Jugnauth ena a ker a se ki nou bann gran dimoun gagn enn meyer kalite de vi. Zot soutien avek Pravind Kumar Jugnauth, mo panse zot ena tou lie det fier de sa soutien ki zot pe aport enn parti zordi ki pe amenn enn devlopman extraordiner dan le pei. E mo pena okenn dout ki lagrann fami de Basin pou aport so soutien a Pravind Kumar Jugnauth pou tou bann eseans ki pe vini devan nou. PPS Sandra Mayotte ek Prakash Ramcharan finn zot soulign rol inportan ki bann madam zwe dan sosiete. Imazinn zot, enn madam ki est l'épouse du Premier ministre, ki kantite responsabilite ki li ena lor so zepol. Me sa madam la, li touzour dan lonb. Zame pa pou trouv li vinn divan divan. Zame pa pou tann li lev so lavwa. Me li la, li diboute kouma enn pilie, enn pilie au sein de so lafami, à côté de son époux, le Premier ministre, à côté de ses enfants. E zordi, dan lot kote, dan lopozision, nou ena bann manm de lopozision ek zot bann lider ki sipoze et bann dimoun exanpler, ki permet zot avoy tout sort parol de denigreman vizavi de bann madam deza au sein du gouvernement et surtout envers l'épouse du Premier ministre, Madam Kobita Jugnauth. Me les mo pou dir zot, mwa, antan ki enn zenn politisienn, sa madam la, pou nou, bann madam au sein du gouvernement, e bann lezot koleg osi parlimanter, li souvan sours d'inspirasion. Invite doner finn onore avek bann bouke pou sa fet de mer ek per la. Madam Kobita Jugnauth finn par laswit remet bann trofe a bann abitan de Bassin ek bann rezion avwazinant pou zot kontribision dan domenn sosial. Bann seans foto pou imortaliz sa linstan privilezie la avek lepouz Premie Minis. Mo pe dir sa gouvernman la, nou bizin kontigne. Nou pa le personn la, nou le samem gouvernman. Nou pa bizin personn la, nou. Bondie beni. Wi, mo dir ou, mo fier. Mo gagn 65 an, mo gagn mo ti kas. Mo dir ou, mo pa le personn la, nou. Nou bizin samem gouvernman la, nou. Nou ti ape dir ou li dan nou bann biltin dan lasemenn, bann serser Konservatwar Botanik Brest dan Lafrans finn resi sap enn plant andemik Moris ki ti disparet depi 1990. Sa bann serser la finn servi teknik in vitro pou kre bann plantil ek finn rapatrie plizier sa bann plant la dan Moris yer pou replant zot apre enn peryod aklimatasion. Asosiasion Pratikan Sega Tipik ape prezant Sega Tipik atraver regar bann zenerasion, enn liv disk ki finn lanse yer swar lor laplaz Le Morne. Se enn travay ki regroup resi 11 group, bann group ki'nn konn mintenir ek transmet leritaz nou bann gran dimoun. Memwar zanset rezone. Sega tanbour pe releve. Fer memwar ek transmision, asire ki bann zenerasion ki vini pa bliye sa batman ravann la, sa fwaye dife, sa ritm antrenan la ek sa parol ki rakont bann zistwar. Mo kriye papa, mo papa o, akoz mo mama finn ale. Li lev latet, li get mwa, li dir to mama bann mo, mo piti. Sega Tipik, patrimwann kiltirel imateriel mondial l'UNESCO depi 2014, finn zordi rakonte par bann desandan pionie dan enn liv CD, Sega Tipik atraver regar bann zenerasion. Sa proze la, li vinn donn enn form a enn gran liv ek enn CD ki rann omaz a nou bann ansien, me sirtou met an valer bann pratikan, ki bann desandan sa bann ansien la. Enn liv 184 paz, akote ena anekdot ek foto, ki retras parkour sa lamizik ansestral ki rezilian, atraver resi 11 group ki aparante de pre ou de lwin a Ti Frer, Josiane Kassambo, Fanfan, Michel Legris, Laval Denis. Fer enn liv, li pa sifi. Rikord enn lamizik, wi, li zoli, me li pa sifi parski Sega Tipik li tro gran. Nou dir, nou bizin fer enn tourne. Nou bizin fer osi bann video ki al kot sak group ki dan lasosiasion, ki al dan so landrwa, dan so lakaz, dan so zardin, al rikord sa pou ki laposterite trouve ki nou zenerasion ti ete, pou ki nou ede pou ki Sega Tipik pa perdi parski li an danze. Dan lipie Montagn Le Morne, enn lot patrimwann l'UNESCO, tou le 11 group finn donn lavwa, finn arang lafoul, finn fer rezonn zot ravann, triyang, zerikann, pou asire ki sa lamizik otantik, kolore, so, li kontigne, enn lamizik ki vinn depi nou bann zanset. Kouma ou kone, bann mize zot konsidere kouma enn eleman esansiel dan ledikasion. Azordi aswar, nou amenn ou vizit mize Petite Collection dan Rose Belle. Se enn mize akote ena bann foto ek bann obze ki permet bann viziter dekouver lavi toulezour bann Morisien lontan. Vizit mize de la Petite Collection dan Rose Belle, se enn bon lokazion pou fer enn vwayaz dan lepase. Gurudot Chuttoo, propriyeter de sa mize prive, So koleksion foto ek lobze lor kotidien bann abitan Moris lontan fer parti d'enn eritaz familial. Dan lepase, mo'nn port plizier kasket, kasket de polisie, kasket di mazisien e kasket di koleksioner. Mo granparan, kan li ti, mo aryer dada, kan li sorti le Bihar, li ti vinn dan enn bato ki apel Prince Albert, e li ti amenn enn de bann zafer, kouma nou ti apel sa lota, cutlery, e bann istansil. Me sa inn reste e nou pas sa de zenerasion an zenerasion. Dan Musée de la Petite Collection, nou pa zis get bann lobze, nou osi viv kotidien de nou bann paran, granparan ek aryer-granparan. Anfet, nou plonz dan listwar Moris. Ou bizin panse ki sakrifis sa bann gran dimoun la ti fer, ki zordi nou'nn ariv kot nou ete. Zot pa ti ena gran, gran mwayin, me avek le meg mwayin ki ena, zot inn viv e zot inn fer nou ariv ziska nou ete zordi. Dan sa mize la, bann lobze ena enn valer inestimab, me ena osi ki ena enn valer santimantal. Zour mo granmer ti rakont mwa sa zistwar la, lerla mo koleksionn bann bwat zalimet. Kifer? Li dir mwa li travay enn semenn dan tablisman, so lapey, 12 baton zalimet. Se sa so lapey. Toulezour mo get sa lobze la. Lerla mo dir, be, nou fami koumsa ti viv. So lapey zis 12 baton zalimet. Lerla li pou alim dife. Lerla vwazin pou vinn pran angora. Apel sa, dir, mo mama dir, donn inpe dife. Lerla li pran dife kot vwazin, li al kot lot vwazinn. Lerla li, li pou donn li enn tigit mayok, enn tigit arouy. Me sa, kan li ti rakont mwa, pou mwa, sa lobze la plis. Konpare avek tou lobze ki ou trouve, tou sa se lobze, lobze. Me mo koleksion bwat zalimet, sa li enn lobze ki mo pa pou bliye zame. Par ayer, pou sansibiliz bann zenn lor patrimwann kiltirel, sa mize la propoz andeor bann aktivite edikatif. Nou ena bann mize itineran, setadir bann mize mobil, ki mo met bann lobze, mwa, par exanp, nou dir, anou koze. Mo amenn bann telefonn, radio, anou lir, mo amenn inpe liv, nou met bann tem, anou pedale, mo amenn bann bisiklet, mo montre zot, donk tou tem ena. Sakenn dant nou ena dan so lavi bann lobze ki ena zistwar pou rakonte. Azordi le 19 me, Legliz katolik finn selebre Pantkot, sa mark desant Lespri Sin lor bann apot. Finn ena azordi tanto enn lames solanel dan Sint-Krwa, enn selebrasion ki finn prezide par levek Port-Louis. Dan so lomeli, Monsegner Jean-Michael Durhône dir ki Pantkot se fet kominion ek linite dan diversite. Boukou fidel finn deplas zot dan Sint-Krwa zordi tanto pou lames solanel a lokazion Lapantkot. Sa fet la, ki selebre 50 zour apre Pak, komemor larive Lespri Sin lor bann apot ek li osi mark nesans Legliz dapre Levanzil. Trwaziem figir Latrinite, Lespri Sin, li alabaz lafwa bann katolik. Lespri Sin, c'est le cadeau que Dieu nous offre, parski se le moman ke li anvway Lespri, zisteman, pou nou konplete, parski la Sainte Trinité, il y a le Père, le Fils, le Saint-Esprit. Et Lespri Sin, c'est vraiment le guide. Se labaz nou lafwa, se Lespri Sin koumsi ki donn nou bann don. Donk, dan nou lavi de toulezour, se avek Lespri Sin ki nou gagn lafors, laperseverans. Koumadir li gid nou lor nou semin ki nou ete. Malgre dan lavi ki nou ena bann obstak ki vini, me avek lapriyer, se sa ki fer nou releve sak fwa nou tonbe. Se limem mo lafors, li mo beki, li mo nouritir, li mo vitaminn. Se li ki gid mwa, sirtou kan mo fer bann bon aksion. Lapantkot, li enn levennman indisosiab avek Pak ek Lasansion Zezi. Li enn sours lazwa ek lesperans, dapre Monsegner Jean-Michael Durhône. Dan so lomeli, levek Port-Louis finn dir ki Lespri Sin, li permet kominion dan legliz, dan lafami ek dan pei dan so lansam. Ces paroles qui s'expriment dans la joie, parole de Dieu qui s'exprime dans l'espérance, parole de Dieu, d'un Dieu qui nous donne courage. Et c'est pourquoi, kan Bondie fer nou dekouver sa, Lespri Sin fer rezonn mervey Bondie pou nou. Mo krwar li bien inportan ki dan lafwa pou nou, la Pentecôte est une fête de la communion, de l'unité dans la diversité. Zot remarke diversite nou kiltir, diversite nou fami. Sa selebrasion la vinn met fin a set semenn letan paskal. Dan Afganistan, bann bel debordman pe fer boukou dega, plis ki 2000 lakaz finn andomaze, alor ki 50 dimoun finn perdi lavi. Ena osi plizier magazin ki finn ranpli ek dilo, ena plizier lezot ki'nn blese. Bann nouvel letan avan nou klor sa edision la. Sitiasion zeneral, enn divan leze ape soufle lor nou rezion. Lot kote, enn sistem frontal swivi d'enn ase for antisiklonn ape koste ek bann zil Maskarenn depi sidwes. Bann previzion pou prosenn 24 er, letan pou korek aswar. Dime gramatin osi, letan pou bon. Dan lapremidi, avek lapros sistem frontal, pou ena niaz, sirtou dan lesid ek lor plato santral. Mare ot 23 er 9 ek dime 11 er 34, mare bas 16 er 58 ek dime 5 er 37, soley pou leve dime gramatin 6 er 33. Madam, misie, nou zournal fini isi. Mersi ou finn swiv li. Enn gran mersi osi antie lekip realizasion pou zot koudme. Bonn sware ek sirtou pas enn bonn semenn lor MBC.